بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Barnamij muhasaba eruniyomor mazé mal ekkán zobune kinné, yián firai diyé. Istirja, refund eriya, refund ibá keéngorí goijjúm, barnamij muhasabar mazé, eruniyomor mazé. Hodún zobun asé de mal loi zai, dui tin din baade yó firai diyé, ek din dui din baade yó firai diyé. Firai di ba firai dile añára barnamij foila fatura di félaiyi. Ehón yián istirja keéngorí goijjúm? Ibá barnamij kúli, barnamij kúli baade, masalan, añára ziín mal beccí, mal ekkán beccí, mal beccí de híin hoçé saiyúm engoilé, ibár mazé talata nukta zibá asé, talata nuktar mazé zailé, ziín añára mal beci félaiyi, híin foila cúru zibá aró sijil al mabiat zibá asé, ibá matabiya. Ibá góliyó. Ibá góli eçé fatura diyé yián dahá zar. Iín aijjara. Zodi gelde hailla laat dóile, eçé ottú uggúa zibá asé yá calendar or cókol loi, ibár mazé góli gelde haillar. Eçé hottú al yom, ams, usbu al hali, usbu al madi, shahr al hali, shahr al madi. Tóile e macot, tóile añárattú gelde haillalla laat dóile ams, ibá diyum deri. Aijja óile aijjalla. Zodi no, 6 mac age óile, entu date basi diya foribó. Entu date. Bidaya, masalan, gelde January lóti aijja foijjonto ya. Ibá bidaya, ibá nihaya. Eçé bútore mal beccí de héçe endilla eriya, time basi don. Te añárattú hoi fari de hísafe, aijja beccí de yián óile al yom. Time basa foille, muwafek diyum. Tóile aijja beccí de fatura yián, ekkán yián, arekkán yián. Firai dedde honnán? Firai dedde yián, yián dóro ya masalan. Ziyán firai der yián or mazé sibile mottor blue color ibá ya, azrak ibá ibá ya. Yar baade zibá firai der ibár mazé sibi, ottú ki asé engoilé istirdad, refund, English e sóle endi bariya. Ibá sibi diyum. Tóile ibá ki ói zaibo? Fatura firi ói zaibo, eçé barnamij hísabor mazé no aibó. Tóile ibá te zobune firai diyé. Te ibá zodi añára istirja gorí no félai dóile, malor mazé yó bec ói zaibo, dóriba boribar somot yó bec ói zaibo. Ítalla ibá zendilla firai diyé, hendilla istirja, istirdad gorá foribó. Gorá foredde óile fatura tuwai ziyán firai der yián or mazé sibi istirdad ibá gorí diyum deri. Istirdad ibá gorí diyum mottor cash eddur or mazé muwafek. Yar baade muwafek dile mottor automatically ki ói zaibo? Barnamijottu hísab ibá goli zaibo, firai diyé de. Malor zagat mal add ói zaibo. Baade muwafek di felaiyum. Yar baade fatura yián nela faille nela faribo, istirdad bole fatura neelibo. Ar WhatsApp ot di fela faille faribo. Yar baade kella ibá de asé, automatically eçé ahmar aigiyé, lal leká aigiyé. Thiañ yó cash ottu di felai de yián, cash or mazé thiañ gi ói zaibo, homi zaibo. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.